ตุมการบิกุรพอมไม่เป็นปัจจุบันถ้าปีนิ่งนั่นเลยตุมดักการบิกุรพอมไม่เป็นปฏิรปีปอนซีการบิเฮมตุนเปียลงแล้วบางส่วนดามาสาร์เกเคลมปอนอพุทักรัฐพันธ์กลาดักมันปัจจุบันเจมาเด็กกระดองปีพุทักสิเคลมปอนังกอกมาปีพุทักสิเคลมปอนังกอกเทนักลินิทมันนังการจุกเมปิกloเทอิตุมการบิa society lo abang kela halo la sona tum do kok ta hai pena sona tum do pik mana do mane bang ke boche sonse angbong masi achor thilota hai ba thilota do kok mane bang ke ha akai masi aong tum hem hore bong ta pile lipin sona kai ta son ta do la sinili tum kar bikur fopen kamunthit bon ba ke klempon pining ningkan sudinen kore thom dake chen silo dake klempon nang kok the bang ke karbi atum ke sia jutang so jutang si akayang bang si aong hem piso pangri pang don de pronte la kai buche son sita henu la pentikuk te mang ta henu la pen la sona tum phan ke hor hak horti buk ta chofa phelo don ra ple dam delo bahala asomar ta jong si penan sopo doji pusida dulong de dat po lasi la haya kisung pen ke pejok ji phan sin tum kar bikur fo atum la sosai pe ni ani ke deng nang kok tegla lo mane hemelo mane jangre phan seta nitum rodak koma hem bang pima halatum dang methang nok song hem chumri po chumri dat pen jong si deng dung lo polonte nitum kar bikur fo tum chingmai ching sai si alang le tum phan la damasar apu thake cherap chetu tum si nitum pichun pipo nalle tum phan la puson jutang klempon nang pola puson nang than pona kurupo la puson do man nalle tum phan nili tum phan la sona kurupo ke tum dak ke chiki vek ke tum la kar bikur fo tum chi vek ke tum ke la phubari thelo sening di cholo jot pho pheta pulo akang tu sorda pulo la pen parata dak tum la than thilar na pe nai ke ifulum bajong lo la tum abidi sore la tum arnam ani tum itum phala banta bahut kipi hala tum alama lun bensi ha 2000 nikan peru suri hini rak toksi pen non anlo alang tum ifulum bajong ipu bari the ipu singbalmon than thili ka chiki besi tum la kar bikur photum asai deng bomla la so sai ta klempon mi la puson la di te la so ke klempon ke nalle tum ke la habe pin po ka du ko veching wai sar se la so asai ke klempon igloma la habe pinpo lo la tan tum la tiria mai long ta la habe pinpo pendang lo kar bidichut pendang lo da ke kurpho ke pling rong ma ti di la si dak ke budam te ana marong la ke la son la rong phang da ke itum ke luar zon polong le thengar zon polong le a hokpet ke haku ke di chorong si buko la da ke ne tum ke la longri sar be mai ple punon bala karbi customary lo ke the tum an ke la dak chingrum lang si la hai phutak lam chingwai sar pen chok che sita hat men bidi ser chepa chepensi na claim bong da me pikla